sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa hlăm tơlơi čang rơtlê biă kơ tơlơi anăk Đêga ala dăp ngư drơi. Mă kyâo bi kal anŭn jing dưm gơgŭ kơ rup mơkăn. Snăn yơh, hrơi anai kâo ăt tŏm ñu pia anŭn phát trực tiếp mơ̆ng Yuan pia live stream. Kyâo bi kal anŭn ñu tượng trưng ñu pia bi ala kơ Khua Yang Yêsu. Yang kơ čih yang yang, mtao kơ čih čang mtao. Yuan pia vua trên muôn vua và Chúa trên muôn chúa. Snăn čih hlăm tơlơi Pơdah kơdrêč 22 lan 13 ñu laĭ: Ta là Alpha và Omega, là đầu tiên và cuối cùng, là khởi đầu, ñu laĭ khởi nguyên và tận cùng. Snăn ñu čih lan kơdrêč 1, tơlơi Pơdah kơdrêč 1 lan 8. Chúa là Đức Chúa Trời, ñu laĭ Đấng hiện có, đã có và Đấng đến, là Đấng toàn năng, phán rằng: Ta là Alpha và Omega, êlâo leh anăn tuč. Snăn anai, Yuan pia không có nguyên tắc ôh. Kyâo bi kal snei, ƀiădah drơi dưm rup, ti dlông kyâo bi kal lŏ, rup mơkăn lŏ, mơ̆ tui ôh. Hlăm Philip kơdrêč 4 êlan 13 tui si kâo ƀuh hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Kâo dưi ngă tơlơi anŭn kơyua Aê Diê thêm ai, ñu pia thêm ai kơ kâo. Mơ̆ djơ̆ ôh, kyâo bi kal anŭn luôn luôn, msĕ Yuan pia anŭn. Kyâo bi kal ti dlông, drơi dưm rup tơgŭ, rup bất cứ rup gì. Rup mơnuih hă, rup hla khan gru hă, mơdah rup logo anai, logo adih hă. Drơi phiăn dưm, mơ̆ dưi ôh, êgao dưm êgao kơ kyâo bi kal anai. Tơlơi anŭn ñu pia phạm thượng, Yuan pia. Tơlơi phạm thượng mơ̆ djơ̆ ôh, tơlơi êgao, tơlơi phiăn đơi. Snăn yơh kâo ƀuh anăk Đêga drơi đaŏ hmâo. Ƀiădah tơlơi săng ka hmâo tơlơi săng ôh. Snăn yơh ñu pia ngă hơdră anŭn ñu pia anŭn mơ̆ mơak ôh ti anăp Aê Diê. Liên Hiệp Quốc, msĕ si Donald Trump anai yơh, mdrŏng čih tơlơi mdrŏng. Msĕ si Elon, ñu pia Elon Musk anai yơh, mdrŏng kơ jang mdrŏng. Kĭn dưi mơ̆ ngă snăn. Ăt huĭ mpŭ Aê Diê mơ̆. Aê Diê ti dlông. Mơnuih drơi tơgŭ. Msĕ si ama drơi anŭn. Ƀun tŭ, rin tŭ ama drơi. Tơdah mâo tuê, mâo Yuan, ama drơi dŏ tơ ngŏ, mơ̆ djơ̆ ôh ama drơi dŏ kơ yŭ, drơi dŏ kơ ngŏ. Drơi hrăm hră ama tŭ, drơi ngă chủ tịch tŭ. Nguyên tắc, phải đúng nguyên tắc. Snăn kâo ƀuh ayŏng amai adơi drơi anŭn ngă anŭn msĕ êgao đơi, êgao đơi. Jing kâo ƀuh anŭn, kâo ƀuh tơlơi anŭn jing ñu ƀu djơ̆ ôh, snăn yơh Aê Diê srăng tăm pah, msĕ si phung Israel. Aê Diê brơi ñu, kơnơ̆ng kâo mpŭ Aê Diê đôč, ñu čih msĕ si tơlơi Kbiă, kơdrêč 20, êlan 3. Ñu laĭ êngao kơ kâo, ih ƀu hmâo yang mơkăn ôh ti anăp kâo. Hlăm 10 mta tơlơi phiăn ñu laĭ. Pơ êlan hlăm dŭm hră ñu pia pơñă kơ tơlơi phiăn. Kơdrêč 5 êlan 7 ñu laĭ: Êngao kơ kâo, ih ƀu dưi kơkuh pơpŭ yang mơkăn ôh. Snăn mơ̆n ñu laĭ tơ anak drơi. Êngao kơ drơi anŭn. Ñu nao ngă hră mơar ñu pia anŭn. Ñu phải mâo hră khai sinh. Laih ñu mâo anăn ama ñu. Mâo dưi lŏ ama ñu djai tŭ, hơdip tŭ anăn ama ñu mơ̆n. Snăn ñu mâo ngă, ñu mâo êgao kơ ama ñu pô. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn anai hlăm ñu pia YouTube Jrai New Free anai, kâo čang iâu mthưr, hưn dah, kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drơi. Laih anŭn dŏ tar ƀar anôk. Ih dưi dưm rup ñu pia anŭn yang ngăt hiam, tui si tơlơi Jrai ñu yang ngăt hiam. Yuan pia thiên sứ, mâo čang mơta rup, ih anai kyâo bi kal anai, ih dưm ti dlông anai tŭ mơ̆ ñu phiơr, msĕ si anŭn. Snăn anai drơi ƀuh tơlơi ngă anŭn ñu êgao đơi. Snăn drơi mâo dưi ôh, kyâo bi kal snei lĕ dưm, kyâo bi kal tơ anai lĕ dưm ngă rup ti dlông anai mâo dưi ôh. Tơlơi anŭn mâo djơ̆ ôh. Snăn tơlơi anŭn kâo čang rơtlê biă kơ ayŏng adơi drơi. Drơi đaŏ drơi thâo krăl. Ñu pia anŭn hlăm Hêbrơ Yuan laĭ. Kơdrêč 11 êlan 1. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo. Ñu pia kơjăp. Yang mơnơ̆ng drơi čang rơmang. Hlăm Yuan ñu, tơlơi Yuan ñu laĭ anai, đức tin là sự biết chắc vững vàng những điều mình đang trông mong. Snăn yơh drei, drei ƀu thâo ôh tơlơi anŭn, anŭn drei anŭn đaŏ. Ƀiădah drei ƀu thâo klă ôh tơlơi anŭn. Msĕ si đaŏ anŭn ñu pia đaŏ mơ̆t. Kdrêč 11 êlan 1 ñu laĭ. Hlăm tơlơi đê. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo kơjăp kơ mơnơ̆ng arăng čang rơmang. Tơlơi bi sĭt kơ mơnơ̆ng arăng amâo ƀuh ôh. Djơ̆ laih. Tơlơi đaŏ ñu dŏ hlăm lăm ai tiê drei, hlăm tơlơi mĭn anŭn. Ñu pia trong tâm trí. Khi chúng ta Yuan pia anŭn giảng đạo, khi chúng ta nói ra, arăng thâo krăn laih, tơlơi đaŏ drei mức độ bao nhiêu phần trăm drei ƀuh. Msĕ si mơ̆ sa čô mơnuih kơ ñăk wĭt ñăk nao ayŏng amai adơi. Ñu laĭ mă sơ̆n mơ̆ hmâo tơlơi bi mtlaih ôh ñu laĭ. Mơ̆ mơh. Ai Neri ñu laĭ. Kâo laĭ xin lỗi. Kâo dlăng yơh ksiêm yơh hlăm Facebook ñu mơ̆ hmâo tơlơi Aê Diê blŭ ôh. Ñu anŭn ngă msĕ si arăng pia anŭn mập mờ Yuan laĭ. Ñu khư ƀu mdah ôh sĭt rup ñu. Kâo ƀuh mơnuih ti glông lŏn anai, gŭ guah ưm nao mă bruă, djă klŏ asei nao mă bruă, nao čoh, nao klei hma, nao mă bruă. Kâo ka ƀuh ôh, mơnuih ti tơlơi hơdip anai, gŭ guah ưm nao kơƀah kâo nao anai, nao duah kơnŏk mơngăt kâo kơ, blah mơ̆ mtlaih mơngăt kâo mơ̆ hmâo. Snăn yơh, hlăm Mathiơ kdrêč 6 êlan 25 truh kơ 31. Drei rŭng răng snăk kơ tơlơi ƀơ̆ng huă laih čŏt ô. Ƀiădah drei ƀu rŭng ôh kơ mơngăt drei, kơ si tơlơi hơdip drei. Tui si ñu čih hlăm Y-Luk kdrêč 14 êlan 18 tui si kâo ƀuh anŭn ñu čih. Y-Luk kdrêč 14 êlan 18 čih snei. Kâo ƀuh. Snăn mơnuih drei anŭn, ƀiădah jih jang digơ̆, sorry. Tơlơi kơ ñu pia tơlơi kơ ngă sang tôm. Ngă sang. Yuan pia ngă sang tôm. Xây Yuan laĭ xây tháp anŭn. Snăn. Snăn tơlơi xây tháp anŭn. Ñu ƀu tĭng ôh prăk ñu êlâo. Ñu pia anŭn, kơ Yuan laĭ phí tổn anŭn. Ñu ƀu tĭng êlâo ôh. Snăn tơlơi anŭn jing ñu thất bại. Y-Luk kdrêč 14 êlan 28 ñu čih klă. Kdrêč 4 êlan 28. Snei ñu čih. Kơyuadah hlei pô hlăm phung diih, tơdah ñu čang ngă sang tôm, amâo dôk gŭ êlâo čang tĭng ênoh, tơdah ñu mâo djŏp dưi bi leh sang tôm anăn. Ñu phải lŭ Yuan phải tính toán. Trước khi drei hành động, drei ngă phải tính toán. Cái mức độ nghiêm trọng Yuan pia, cái mức độ xảy ra, cái mức độ hậu quả, drei phải tính đo. Tơdah ƀu tính ôh anăn, ñu pia anăn sẽ chỉ Yuan anăn một con sâu bỏ rầu canh ñu bị ảnh hưởng tất cả. Snăn yơh, drei mâo phiăn ôh. Jih jang drei ngă, drei dưi ngă Yuan pia anăn hlăm Y-Luk. Hdruôm hră ñu čih ñu laĭ tăn Philip kdrêč 4 êlan 13 ñu laĭ: Tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Jih jang drei ngă dưi anăn, Aê Diê thiăm, Aê Diê tơlơi mĭn drei, tơlơi kơtang drei. Mơ̆ djơ̆ ôh, drei wơr Aê Diê. Ƀiădah drei dôk tơ Aê Diê msĕ si ênuk ñu pia anăn, tháp Babel anăn. Aê Diê brei leh ñu tơlơi thâo kơnâo, kơnăk. Ñu xây, ñu pia, ñu ngă, ñu pia anăn tháp Babel, Yuan pia tháp Babel, đe ta lĕ anăn, tơ Babel anăn. Đĭ truh dlông čăm nah Aê Diê lŏ, snăn Aê Diê tăm pah bi tlưh hĕ. Tơ tháp Babel anăn leh tơ tơlơi blŭ mthê mthê. Snăn anăk Đêga drei anăn. Tơlơi thâo ƀiă. Ƀiădah tơlơi čang ngă lu. Snăn yơh. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Snăn tơlơi anăn tơdah drei ƀu lač ôh, jing drei sa čô mơnuih soh tơ anăp Aê Diê. Kâo Yuan pia anăn kâo rất vui mừng, kâo hơ̆k mơak snăk kơ tơlơi, mâo ñu pia, kơnuk kơna quốc tế ñu công nhận, dŏ anai dŏ adih, sẽ quá trình ñu pia nỗ lực drei mă bruă kơ Aê Diê truh tơlơi mơi drei. Ƀiădah không nên Yuan pia, không nên mă dŏ anăn dưm ti kơdlông ti kơ pơkăl ôh. Kơ pơkăl luôn luôn là ñu pia anăn biểu tượng Khua Yang Yêsu. Luôn luôn drơi dưm rup siam mơnơ̆ng ta, drơi dưm rup. Drơi dưm kơkuh, mơ̆ drơi dưm rup, mơdah logo găt bruă, drơi dŏ drơi glông. Đó là phạm thượng. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn mơ̆ mah, ayŏng amai adơi ka thâo săng ôh tơlơi anŭn kâo nhắc nhở. Đáng lẽ ra kâo nao tơ ñu trực tiếp kâo nhắc nhở. Nhưng kâo mơ̆ ngă anŭn ôh, kâo blŭ hlăm, ñu pia anŭn kơ tơlơi, hlăm YouTube, hlăm kênh ñu pia anŭn, Jrai New Free anai kơčang brơi ayŏng adơi ñu đánh giá cái mức độ, Yuan pia kơ tơlơi, drơi ngă êgao anŭn. Tơdah kâo blŭ ƀu djơ̆ ôh, kâo srăng rút kinh nghiệm. Nhưng mà kâo ƀuh là chắc chắn kâo blŭ mơ̆ soh kơ tơdah tơlơi anŭn kâo sĕ si kâo mơgang kơ dŏ tơ̆ng Aê Diê, kâo ƀu dŏ tơ̆ng mơnuih tơlơi čang ôh. Tơlơi mĭn mơnuih ñu pia anŭn ƀu djơ̆ ôh, tơlơi tui si tơlơi mĭn mơnuih, tơlơi mĭn Aê Diê ñu srăng djơ̆. Snăn drơi ƀuh snăn. Snăn mơ̆ng čih laih, kâo bơni lač jăk lu.